õpime , kuidas teha vuduud nii , nagu tegi seda prohvet sallallahu alaihi wasallam . Kõigepealt teeb kavatsuse oma südames . ütleb bismillah . siis peseb käsi . välja arvatud ööunest tõustes , siis peseb enne veeanumasse käsipanekut , peseb neid kolm korda . siis võtab parema käega peosse vett . ja paneb vett suhu ja tõmbab vett ninna . loputab vett suus . ja siis laseb selle vee suust välja ja samuti ninast puhub vee välja . tõmbas vett , võttis vett suhu , loputas suud ja samuti ninna ja siis lasi vee suust välja ja samuti ninast . üks kord , kaks korda või kolm korda . peale seda peseb nägu . pikkusest kuni sellest kohast , kus juuksed hakkavad kasvama , kuni alalõuani ja laiusest ühest kõrvast kuni teiseni . ühe või kaks või kolm korda . pärast seda peseb käsi kuni sõrmeotsest kuni küünarnukini , nii et küünarnukk on ka sees . kõige parem siis vasakasi . sõrmeotsest kuni küünarnukini , nii et küünarnukk on ka pestud  ja ei pese niimoodi õlgade õlavara juurest . siis vasakasi . nii nagu pesi paremat käed , nii tuleb pesta ka vasakasi . siis pühitakse pead niiskete kätega . siis alustab sealt pea osmikult kuni kuklani . ja samuti tõmbab sealt tagasi kukla juurest osmikult . siis paneb nimetus sõrmed kõrvade sisse . kõrva sisse . ja pöidlaga pühitakse siis kõrvade pealt . ja ei pühita täitsa kukla pealt ei pühita . või pühitakse ainult pea pealt , see on ka viga . kogu pea . et kõigepealt siis otsmikust kuni kuklani ja siis ühe korra edasi-tagasi . ja pea pühkimine niiskete sõrmedega on ainult , või kätega on üks kord ainult . ja samuti viga on siis , kui võetakse pead , võetakse peoga vett ja pestakse pead . peale seda pestakse parem jalg . ja soovitatav sunna on siis ka varvaste vahelt pesta . ja peab olema ka pahkluuni on pesemine , et pahklu peab olema ka pestud . et see on praegu vee raiskamine . et ei peaks vett raiskama . aga ülespoole pahklust ei ole vaja pesta . kõigepealt parem jalg ja siis vasak jalg . ja on püüdlik , et ei raiskaks vett . vudu tegemise . ja pärast seda ütleb toa , mis prohvet Muhammed sallallahu alaihi wasallam on tulnud . kui kannab sokke . et praegu ma tegin vudu , praegu tegi šeikh vudu ja siis kannab sokke jalas . arba 24 saa , ida kunt muqim .
وإذا مسافر 72 ساعة. Ja kui on, kui inimene kannab sokke peale võdu tegemist, siis ta võib võdu tegemise ajal tõmmata üle sokkide niiskete kätega. See, kes on, elab kuskil kindlas kohas, sellel, tema võib teha seda 24 tundi ja reisija võib teha seda kolme päeva jooksul. Shart an albas ba'da wudu kamil bi ghassl ar-rijlayn bil ma'. Kui tingimus on siis, et peale võdu tegemist kantakse sokke. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala sahbihi wa sallam.